Komunidade timoroan rihun resin iha Austrália foin lalais ne'e selebra tinan 50 hela iha Austrália, bainhira husik hela Timor-Leste hodi ba nasaun ne'e atu kontinua kontribui ba prosesu luta ba ukun rasik an. Serimónia komemorasaun tinan 50 ne'e hala'o iha Victoria, Austrália, hetan partisipasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ho objetivu atu rekoñese kontribuisaun husi komunidade timoroan iha diáspora, tanba fó apoiu ba prosesu libertasaun nasionál to'o agora. Vise-Prezidente Timor Ethnic Chinese Community in Victoria, Peter John hateten, selebrasaun ne'e atu relembra istória moruk iha tinan 50 liubá, bainhira husik Timor-Leste hodi moris iha Austrália. Timoroan sira, diáspora timoroan sira, sai husi Timor-Leste tanba funu, buka fatin ne'ebé seguru mai iha Austrália. I depois majority, maioria ema hotu hela iha Richmond. Governadór simu sira, ita forma komunidade ida boot iha Richmond. Maka ne'e agora to'o agora labarik sira mós sai boot hotu i hotu-hotu mós sai profisionál. I Richmond ne'e konsidera muitu importante, signifika fó Timor-Leste, xineza sira mai Timor ne'e. Ita timoroan nunka eskese ita-nia, inglés hatete motherland, ita-nia rai husi ita-nia mãe. Iha tempu kualik ita-nia bebé-oan sira sei fila ba Timor, tanba sira-nia avut ne'e Timor, Timor-Leste ne'e sira-nia. I mezmu iha Austrália, mezmu sira iha identidade australianu, mas sira konsidera sira timorense. Ida-ne'e importante. Ha'u fó obrigadu barak ba prezidente, i fó obrigadu barak ba governadór Timor-Leste, para sei hanoin ami iha Timor, iha Austrália nian diáspora sira. Ita timoroan ho Timor Xina hotu. Ita hamutuk ida de'it. Iha fatin hanesan, portavós komunidade timoroan, Kathleen Gonçalves hateten, serimónia ne'e marka momentu istóriku, tanba tinan 50 ona dezde Austrália loke ninia odamatan ba timoroan sira ne'ebé halai husi konflitu no buka moris ho dame. Ohin kalan ne'e, sira atu selebra hamutuk, halibur maluk sira natoon tempu ne'ebá para bele hanoin hikat fali tempu susar, tempu ne'ebé midar, moruk, ne'ebé sira liu iha sira-nia moris iha tempu ne'ebá. Hanesan ohin ko'alia tiha ona, ponte forte ida ba iha Timor-Leste ho Austrália. Tanba Timor-Leste ne'e, ohin hatete ona, husar talin ne'e iha ne'ebá. Ne'ebé tempu ita hasoru susar, maluk sira iha Austrália nunka fila sira-nia kotuk. Sira sempre ajuda ita oinsá hakat liuhusi ita-nia susar. Kathleen mós relembra katak iha tempu dahuluk komunidade timoroan hasoru difikuldade oioin hanesan lian, adaptasaun kultura no ekonomia. Maibé ho perseveransa ho servisu maka'as, komunidade ne'e konsege harii mós moris foun no sai parte importante husi sosiedade Austrália. Nune'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta agradese ba komunidade timoroan sira durante tinan barak kontinua fó apoiu ba Timor-Leste no hametin relasaun amizade entre povu rai-rua. Your organization is an asset not only to our diaspora, but to the resilience of Timor-Leste itself. Unity is our next call. Across generations and regions, our strength comes from standing together. Please continue to support one another, young and old, long-time residents and newly arrived, because unity creates safety nets for families and amplifies our voice in civic life. We must cherish our seasonal workers, the ones under the PALM scheme and in other legitimate programs. They make a very important contribution to Timor-Leste economy. The community must stand united alongside them, ready to advocate for better protection and celebrate their sacrifices. When we speak with one voice, government and institutions listen. Your unity also sets a powerful example for our youth. It shows the community means shared responsibility, and mutual respect. Entretantu, komunidade timoroan sira iha Austrália durante funu kontribui maka'as ba prosesu libertasaun nasionál. Enkuantu hafoin Timor-Leste hetan ninia restaurasaun independénsia, sira mós hola papél importante hodi promove Timor-Leste iha diáspora, apoiu dezenvolvimentu nasaun iha área edukasaun, ekonomia no seluk tan.